Nyob zoo na yom, nyob zoo rau kuv tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj yog vas thib 22 lub 9 hli ntuj na, xyoo 2024 yom. Hnub no kuj yog vas thiv ces nyob thiab xwb na yom, vas thiv yom. Ces muab kuv cov qaib dib coj los tso qua ua si rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem yom. Mloog ua kev lom zem thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias ho nyiam tus twg los kuj ho pab kuv yuav coj mus dib tau na yom. Cov qaib no tib co hawb hawb tag zog li xwb na. Tib co hawb tag zog xwb na. Tus ntawm hauv ntej no yog tus qaib dab dab, tus hauv ntej no yom. Xab qaib no ces xab qaib nqa pem 52 los na yom. Tus poj dab dab na, tus poj dab dab ho tus lau tsis dab dab yom. Kuv cov qaib no ces kuv cais tib tug lau dib tuaj nqa sab roob kuj tus tuaj xwb na. Ces cov no ces yog tib tug txiv xwb yom, cov no yom. Tej zaum niam mas nws yuav muaj nws niam, tab sis mas txiv kiag tib tug xwb na. Hawb tag zog li, sawv ntxov tsees no ces qua rhe rhe li no xwb na. Ob tug no tseem tsis tau coj mus dib dua li na, ob tug no na. Ob tug no tseem tsis tau coj mus dib dua li yom. Thaij kom ze ze rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib saib yom. Ko taw nyuam qhuav pib ntse na tus no na. Tus lau dab dab zoo nkauj tag zog no tus no na. Sab ko taw nyuam qhuav pib ntse no xwb yom, sab ko taw yom. Thaij tus no ze lawm ces yuav mus thaij tus tod kom ze ze thiab seb. Los thaij tus lau tsis dab dab no. Tus no qua nrov thiab qua ntog na, deeg siab tag zog tus no, xav zoo kawg li tus no mas nyiam tshaj plaws tus no na. Tus no coj mus dib mas kawg tuaj xwb xwb li tus no. Saib seb puas qhaub tam las a cas ne. Saib seb puas qhaub nej cov tam las yom. Saib ib, rau saib ko taw saib puas qhaub nej cov tam las. Khav tag zog li cov qaib no yom, khav heev na. Li no yom, saib saib puas muaj tus nyiam ne. Tus nyiam los muaj tus nyiam ces ho pab kuv yuav coj mus dib tau na yom. Kuv nyob rau hauv no qhov luam ua cas no xwb ne yom. Saib ob tug no tas lawm mus saib tus thib peb na. Tus thib peb no qaib muaj phum ngas li na, tus thib peb no yom. Tsev no coj mus dib ib xyoos na, tsev no na, tsis yog ib xyoos yom, tsev no coj mus dib phaum lig zog ntawd lawm. Tus no qua ceev thiab qua xav zoo kawg, dib tuaj ceev heev na tus no. Coj mus dib pais lab dus kas ntawm tsev no na. Tus no yog coj mus dib lab cuaj tug na tus no yom, lab ib tug poj lab yim tus lau na. Saib saib puas muaj tus nyiam na yom. Muaj tus nyiam no kuj yuav coj mus dib tau na. Tiam sis tus no ces nqi ib nyuag yuav siab zog na. Tus no ces nqi ib nyuag siab zog na tus no yom, nqi siab zog los cov tsis tau dib dua na. Yog tias cov tsis tau dib dua ces pab mas li tsis kim heev, yog tias tus dib dib dua no ces ib nyuag kim zog na, ces dib dib dua no yom. Hawj heev li na, seej seej xwb na. Zoo coj mus dib heev li na. Yog tias leej twg ho nyiam los kuj sau ntawv sau ntawv rau kuv. Yog tsis li ntawd ces kuj hu rau kuv los kuj laib na yom. Kuv tus lej xov tooj yog 02022011501 yom. 22011501 na. Kuv nyob rau hauv Nab Qhoo Luam Vees Cas no xwb yom. Xa tau txhia qhov txhia chaw na yom, tsis hais qab teb qaum teb los xa tau tas na. Ntsib tsoom me phooj ywg sawv daws li no xwb na yom. Txhob hnov qab na, yog nyiam tus twg los kuj noog tau na yom, tham hau nqi los kuj tso tawm tau thiab.